Пизінҷі класстағы хакас олғаннар марии пӱӱл республикада ікінҷі хатап чарлалған. Аның пастағы чардығы Асхыс аймаандағы Калинин аалдағы школада часхы тынағ кӱннері тузында ирткен. Мында 100 азыра олған араласхан. Оларның кӧбізі, 90 азыра олған, Асхыс чиріндегі школалар ӱгренҷілері, пасхазы Пии паза Таштып аймаандағы хакас аалларның кічіг чуртағҷылары. Марығның ікінҷі чардығында постың пілізін Ағбандағы школаларның, национальный гимназияның ӱгренҷілері кӧзіткеннер. Иң артыхтарын, 24 оолах-хызыҷахты, правительство туразында чылығ алғыстааннар, ахчалығ сыйыхтар читіргеннер. Марығ салтарынаң пастағы орынға ӱс хызыҷах турысхан. Хайзына даа 25-ер муң салковай киліскен. Кристина Мамышева, тізең, иң артых диктант ӱчӱн хоза 10 муң холға кирген. Мин Асхыстағы лицей-интернат школада ӱгренчем. Чуртапчам мин Ӱчӱл аалда. Мин пастағы орын алғам, 35 муң ахча утып алғам. Мин велосипед ал полғам. Диктантты пӱӱл ідӧк Индіркі Тӧӧ аалдағы школаның ӱгренҷізі Марина Ахпашева пірдее алҷаас чох пазыбысхан. Андағ номинация ӱнетін хоза кирілген. Анаң пасха иң чахсы чоохтығ ӱс оолах алынҷа таныхталған. Оларның ікізі, Егор Катюбеевнең Артур Сарыжаков, паза даа ортымах школада ӱгренче. Баллар хоостыра Артур ӱзінҷі орынға сых парыбысхан. Ол толдыра нандырығларынаң чарғыҷыларны саңай аптап алған. Мині ӱгреткеннер хакас тілінең чоохтазарға, пастағы учителім полған Татьяна Ивановна. Анаң полған Ульяна Гавриловна. Хакас тілінең пісті ӱгретче Киргенекова Варвара Павловна. Піске полысхан ещё классный руководитель Татьяна Ивановна, пис тимненғас хығырғас, пасхас, меңге ап пиргеннер телефон и ікі самокат туңмаларымға. Асхыстағы лицей-интернаттың ӱгренҷізі Максим Табаевтің чооғы ідӧк пӧзік паалағ алған. Ағбаннаң кӧс килгібістеенде, улам на прай эксперттернің чӱрее хайыл парыбысхан. Мин пос тілін иди мағат пілчем, потому что пістің прай туғаннар, и миннең хада тӧреен сығарып идӧк прайзы тадар тілінең чоохтасханнар. Олған садынзар мин аалда чӧргем, Ис аалда. Нулевой класс мин идӧк Ис аалда чӧргем. Анаң пастағы класс Ағбанда чӧргем. Ікінҷі классха Асхысха кӧс парыбысхам. Пастағы паза пизінҷі класстағы олғаннар мариин республикадағы национальный политика министерствозы тӧстеп алған. Ол паланы тілге сӧбіреде ӱгредер, анаң ол киректі школада узарадар пӧгіннең чуртасха кирілген. Анда даа іҷе-пабалар хабазиинаң, ӱгретчілер паза тиксі чон кӱстенізінең хакас тілін хайраллап халар оңдай полар. Пу марығлар хакас тілі хайда, ам даа пик чуртапчатханын чахсы кӧзіт пирчелер. Наталья Табакова, Владислав Пустовоит, хабарларға.